mme waseta bofundi yetsinduke ukaribu fundi udamba bona rilinde bangwa jutu bufa aizo simnikanile question hizo ngamjobuwa ze commentary boba sikule inshallah kanga mfanyoze hazi za erdarasa ikanga mzifanyoze hazi za erdarasa neza heze duwa za fami amjobuwa ze commentary nangalie ikamsamni kubali ukana ukame mintsina hamba utabofu izo kwamba hali ngoto fanele kutufanya ngoto wasikini bahile umitsimbe wangu kama mekatsa bamjordini njana basa fa mwasikini yekamide nata idem jordina ba mwasikini ntufa shekanda nyinyi mtsaha wakatoka kabatishwa bofundi yabo zayabo rokono unda madhambi kana unda madhambi mratomba yabo kujawa mru karjawa mru yafa karjawa mru yafa abo kana unda madhambi sikarjafanya duwa mru yafa sha mru ya rendeje mtume sallama hazifanya bofu mtume sallama hazifanya yabo sikana unda madhambi ngabi bofu karona madhambi so kaminga msikino wando basi sivora watu basi shekambe geteka mtu fasha mtene wando madhambi yewe karifanya duo mikarna wando madhambi kabati dhambi karna wando dhambi au kama mtume sallallahu alaihi wasallam haonu mndu yakaudhara weza mnguna mtume sallallahu alaihi wasallam hamwambia lahum hono mme yuhadithi lorme Bukhari amba kul biyaminik maj min droite do lahum hono mme wala mndu hadharawiye din hadharawzila mtume ham wala mramba mitsi jurumia umhono mshe au mhono mme na balaka ula mengosh mtule yuhadithi lorme Bukhari akaula hemengosh amushe mrola akaula hemengosh mturamba ziyabe izo kazirendo izo twabiyambi mruka dola hemengoshi la hemendruati wala mruhamba miti jurumia yemendruati madharau mtume hamba baseka izo nraba kutwanza uzie shango twanza ufanye expert ufanye zero hizo basi yabo karadhi kama ufanye spray yao hiyo mtume hamo bila dua tena hamba rangule mnguna jelo mhono ho ufe utifanye hasi mtume mbadala la mtume kana mbadala mtume katina mbadala mtume bila dua direct hamba ranzido wakati huo ranzido dharau hizo na hamba na wango joka hizo kazirendo twamba urenzi uharaya shango dharau mtume bahimnguna jelo mhono ho ufe uparalize utifanye hasi wa mhono wahe mrola utoparalize direct do wakati ula sura plus uparalize watsimri yake ufiole mwana mteti wodo mhono basi yemendruati negoshi hatodhara ukakatwanza lehe mendruati na balango fanywa sababu unuka udofanya hasi mtabasi kabaseka kufanya hasi baheka hizo ndabongo fanywa hasi shangwanzo uzara uzinu na hambia na kumhono mmego unofanya hasi tena ranguda hamba ukufanya le mene travaille pas basi ranguda baka unofanya hasi e bwana ula sana du semendruata ta kauchuju bomtu uparalize nikujaba kutufanya hasi na yebo basi usauparalize bomtu kautufanya hasi na hizo aizo ya wasise kana ngunda madhambi ngoshoka mundu wodo muhono fatuze mundu bokongu viole wana titawa pasuwa men wambilo wazie wa haraka ya bokana ngunda dhambi yewa wewe kukushoko mtume hafagila uo ila duo wa mombela wo direct mhono paralize wo mhono basi ya yamba hindu ya mungu fikiri mundu viole mna mwana mtiti ya menye mna mwana mtiti mesha ya menye ye devaya ya menye dire hemna mwana mshi ya menye watoto wao waningofikiri kwa ndo wafiolo wanduwa mtume hajoka wabulia wa continue define ingona bo yafanyela uwo mhono usiye uparali kutujwa mamande wao ani muzisole swali na mnijibu c'est vrai c'est pas et comme mtume hafanyela uwo edu haba kaba mhono ka unaudisa na uwo kaja viole mtu shahatso dharau ukamhono meka ingofikiri na mnabize kwa ayinu ingofikiri mtume hajobulia ajaba basi na msiye mti viole wani basi kawa harai ai mtume hajofanya du hewa mratuba kama hiyo shirki la abufundi ngo madakabati madhambi mtume hajifanya ajaba basi kaka mtuzia basi ngakufanya du wazife ngono uhaparalizo mhono mtume hajifanya na paralizeze zindu zote kazi tujuha tena akamtsuko dhulumu ummati tadza kamila tudhulumiwe mnamwa na mbaba kamila dhulumiwe maisha haizo fundi ngamjio harimwazi la habari sheleba za minutingizo chashi sikanzani mwambie nukana mbatu jofikoro ya bora ifanye dua ilo dhambi asha loti dhambi au katsunike dalili mtume sallallahu alaihi wasallam yafanyilia wewe msome dua umhono wahe bwana uo utoparalize direct fatuze mruwa violo wa natiti shandoka mimi ikati towe ide mitorditi njairumbi tabala wasikini yeshelo wanrasha hao watuja wa paralize kwa tujula la nrasha hao tena da petete ngwajo change ngwajo tubia una regeti babese ngwajo stagafiru inna Allah ghafur Mwenyezi Mungu ndiye mwenye msamisi wanadamu shami mekati towe ide mitorditi ngwajo tubia sheka nyinida ni mwanza ofisieli shamiti ndio utaho ni muzisele ukatunti na ukanashu ikamtsahabu akatomja baba bismillah
inarisome ba msamono ka kwa na utubia msamono ka basi kwa na urshanje msamono ka dawala summun bukmun umiyun fahum la yarjiun ikal msamono ka wanda wala bufundi summun bukmun umiyun fahum la yarjiuna wanuwafuze roho bufundi wafwe mashishiro wafwe matso wanuti wandu wadoshanje wanuwafuze roho wafwe mashishiro wafu bufundi fundi narenza turinjie tsimulisani nyide mjuna mbia amjwangalaze commentaires za hano nangalie omwisizo na mnoteze roge kama ngani mwambioni bana basabu watukufu nga mwanzo mwandise mdo note numero 1 zi alama za mrumwema ikangu fungu la duniani les bons signes des bons humains pendant de quitter dans ce bas monde des alama njema za mrumwema ikahuono alama yabo uo mrumwema iyo si yoke mruola wala mrumwema wa mbeboni yembe ngude ujude jukoni kandu mbebe shanga wazi alama haina nongonga muhalama ngonate kiyama kartu jusiku ngude uju sha mtume harifu mbula zi alama Mwenyezi Mungu amba faqad jashiratu ngabozi alama mrakuzi wona ikanda jele haja ikafulani haja kale jua yawizo zile alama zikujua shatsuka bo sisinga rujwa weki yamashe silikutswa bazila alama za vumbulwa ni mtume ne zio haizo yabo sikartu jwa kawe hanje mbeboni yotsi soka izo ndeze alama za vumbulwa yabo singa rujwa kumfelicite izalunga wizo ngude uju shasinga rujwa première chose na mnumandi numero 1 bismillah alama ya handa première signe yamutu almu'minu bijabini araqihi amdoda nzima premier yamutu almu'minu bijabini araqihi mtume sallallahu alayhi wasallam asram bi hadithi yukana mndu islamu wa imani uhisondo husnul khatima mwisomema ikangufu ngula wa duniani base kangufu ngula wa duniani yamutu bijabini araqihi yedoro hamajifiri menji harimwa wo usowa hahe ya humbanguwe madhambi ya hahe wayakaudo swali usoula ya ukazabo nsiye sujudi ya Mungu bahe wakati yendo ya hafe ikange karibu na hufa ngo harimwa le kongowo ngo harimwa sakaratul mauti wakati wa ufa uja wa karibu yetsodoro hajifiri yinji harimwa wo uso Allahu akbar yende ya mwando hari wakati afao wakatalumwa divale maradhi mrengi vale atenda fi vale basi asila wa harita armauso wa yula wa harmauso doro hajifirinji memu balanga bo baridi etso doro hajifiro uso memu bala hoda honi hula hunchilwa klimatizeri jifiri etso dola uso memu bala hoda honi hula tijikutia ventilateur etso la wajifiri hata na wewe kujambule ventilateur sibua shangu gutsoro hajifiri uso hata bai yodi alama mwato ngono hata mtume sallallahu alayhi wasallama wakati yakahufa hadoro hajifiri uso handata holele wa maji tujurungu tsoro hajifiri uso yewa mtume sallallahu haro hajifiri jifiri ça veut dire hari shimawori tsalagu hari au shinzwani hari mtume doro hajifiri uso hajifiri sila wa hari ile sila wa ngonata mtume ndo bana mrege maji mji kwa mtume sallam hadorenga maji harengi tambaya yani drap blanc mtume sallam harengi tambaya drap blanc yitambaya drap blanc nguo ani rekabla muitambaya nguo harengi nguo adoti harimwa maji yevanguo jawo uso hejifiri yehariku hafafi arumwa uso gutsorenga banguo jawo tujunge tsingodzuba kutoka mtume wale mtukufu apongo fikiri yambilo mndu mwema nguruko jifiri bwa yafa ufikiri kama mtume kutoka rohachi wonde joro hainji kwa wonde mtukufu wonde ingapo mndu kutoka mwenda mwiso mwema yatende ya mtume wakati basi mtume usuru hajifiri hata uparia mtume hadoringa ngungu dotari mamaji dalo hadithi ngaru mu Bukhari itilo harima yesiyo ya maji ngudorenge ngwila yetia yerenge majala yebangu waja ngutsoba nguwa iridige tsungodzuba arare ngutsoba nguwa habangu wajifiro uso hata maji yalona baridi yarengwa ngutsoba nguwa tujure ngitsingoro habala mniholele ngutsoholele wa maji tujure ngitsingoro hakamtume alayhi salatu wassalam halokana yamutu almu'min bijabini araqi mwislamu
ulona imani ikangu fungula wa duniani basi yeno roha jifirihila sabarinji libofundi ilange unesauka wala mndu yasayasamihilwe madhambi yahe wala mndu yakauswali alafu jifirihila ngimbangu wao ngemhosao ila alama ya ukahusahura hatiwa usangusamihilwa haina kosa wafanya haina ereri wafanya ila alama njema mtu mende ya zamba ya mutu mu'minu bijabini araqi yonde sinyi ya mwandu nga mjo harimwa yesinyi ya biti satiro harimwe sinyi ya mwandu nga mjo harimwe ya biti yabo harimwe sinyi yo amjo muzisani nyinyi nyide mjo unangala yabo haukamtume sallallahu alaihi wasallam hamaukana udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim wanrudo vumbu wa zenjema za ho wafuayo tongo nzuzuri mtu afu mtu do vumbu wa zenjema za shamruka do vumbu wa zembi za yabo ilo tipwabo iyo tsiria utoba kabadi wala naria ndi mtadza wala napwabwa no c'est pas pwabwa et c'est pas ria yo tuvantara iyo mtu mende ya hamba wala ngutusifu mbabahe wala ngusifu mzazahe ilo tipwabo apokuja sifu mzazao apokuja sifu mbaba mtumende ya hamba udhukuru mahasina mautako na mdovumbuwa zenjema za wafuanyu na mdozivumbuwa mtumende ya wakufu an masawihi na mziye mtudovumbuwa zambiza hao bawa wasawafu wenzao ha Mungu hayuso yabode mana boko ilini nchi harimwe deuxième chose mwanzo ni muzise ni nini mlo ya bonyontipi harimwanyi wandu wafuanyu wahafa inga mweshele umru ulone alama iyo mparuni wona ngamdoto mwisifu harimale tengoli harimwe commentaire worodo du partager video tsela wanzi félicitations bombaba bati wonone alama ino Yesu ngajele kabusanga wembebo yebo tsela uzambe upartager ta video yanzi yeboju félicitations baba wakati wakahufa tiwonona alama njima yavungulwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam ya huwa nruwema wa kuhisa dunia yende mana kwa mrati kamara ilo tipwa wala ria haina mndu ya wala paroka na mndu ya hafa ueshele ukabofu mtajosuku ya kahufa sikaya bufundi na yejifiri ya kaudumru harimo uso ngamweshele bufundi habofu minja kaya bushowa kaya wana mbiyukana legodoro litoja ya jifiri bufundi hao hajifiri hata wa uso bufundi hata wabuli ya klimatizere hao wabuli ya vandrati shawo uso jifiri wetu kaudoro habufunde jifiri haizo bofu yimrumme wafu hale abanga mina mrumme mroji example shimrumme wobufundi wakati ya kaula wa jifiri yimroha hata yimreneji hata hao bofu koko hangu ayaumba ya hangu wakatakufa tikatendefa vulapitali woti wono hari ila wata musuwa ikola wa harita auda gunivavu mwili wa uparia hata yewa mwili wa uparia tena yewa akaparia mwili wa hata yani shusu afibufundi yani mwili ukauparia moru hari simla watujao mwili wa ukaushufi yani ukaushofi jifiri mlawa vavota mwili ni hage ule fundi hizo yona la manjema ekahuono mndu wahaho gototo uvumbu wenjema hiyo uvumbu ya alama hiyo haukabo umvumbu wa hanjema wayiona yawo ngiyo dalili ngiyo alama njema umfelicite ukabofula felicitation bamzate usuku yakahufa riwono jao bomwana felicitation bambaye usuku yakahufa ye alama yonga bwandu wayiona na wotu felicite bomwana maba kuja kaujua aunja kaujua ukayo alama ya mndu mwema na ti wono sha leo handa bofundi da wanijua ukayo alama njema shati wono ntifikirila ndele joto au tifikirila nde hari au tifikirila de washo jua njaka ujua kama lailati nongoza jua haujotosha ila alama ya mndu mwema mtume ivumbua yamba ukana ya mutu almu'minu bijabini arabe numero 2 ngarinjia uharimwa alama ya vili ya mndu mwema ikai roho ya hahe ngelawa risali roho harimwa numero 1 riele wa bofundi ngasiravi njio harimwa numero 2 watukufu
haunjar mwe numero 2 ina mtieje spesiale numero 1 isheleka ngabo mndunda sibanu darasa yalona mzazahe au mbabahe au mwananya au mrufami au mwana yafariki afa na yeka hunduye njema hiyo hautieje yabo mgwaje ile usukuto kahufa uroheji firiyo harima uso wao memu hutulwa la pitali nkali yatilwa climatiser ngojoze la pitali za hoa faranta za klimu zuka yabo yabongo joka yo hetsideheni mrutoka udoro ha majifiri zabarindi umru atulwa harima klimu ulo harima za klimu za shifaranta za la pitali njema yabongo joka boyo de joka konisaka wakati kama hala wa klimu bofundi ngojoka betsidehena mruto fikira kaibofu yabanyo tsidehena mru ngojoka Europa na mangojoze klimu mrugela pitali mrati ngojuza nyumba zatu nazingizo na klimu na jau klimu ngizo subula za klimu zatu ndala yabongo joka yonde imani de itoa we chifiri yo harmouso yonde imani ne husnul khatima no mwiso mwema numero 2 bofundisa roho harmo numero emyezi mngari kusudie kangari favore doro ga chifiri yo harimwa uso wa hatu ijo honesa ukana risamihilo madhambi yatu ijo honesa ka rihisando rila wando duniani numero 2 bofundi yamutu almu'min mruislamu ala mayabili yonesau kayemndu mwema ekangula wa duniani yakhruju minhu nukhamatun yakhruju minhu nughamatun min anfihi wa tadhrifu dumu'ahu tanzil dumu' ye deuxième signe ye sinyavili mndu mwema ekangufo ye rohongela wao ye doroha mafrida haumatsozi yewa nzima yao yetso doroha mafrida bure hombuwani hauharoha matsozi homatsoni jau yotso dumshinde matsozi yala yewa ninga mwesheleyo moto tuo jeune uhawati jibala dele bavulamba jini shantweshela ho mjini mimi ngamwesheleyo mimi fundi jibril ukamruka do dhulumu njema za Mungu mruzamba mtumede hamba uzkuru mahasina mautakum mtumede hamba wanruwa do vumbua zinjema za hofu ngamweshelo moto tu halerejo yambajinde yohale deja ngasina nrongoza 12 iwa ngasina nrongoza 12 jao 12 hau 13 ngojuka yohale ntweshela womunji shamweshelo yomoto uo rekawadzima rekaudoswali wadzima rekauswali wakataka uswaliza rekauswali korendaje basi haka hufa tika surplus wakati akahufa moto huo je tika surplus karibu naye yabo hata mimi timzingaraja mimi fundi jibril kaja kama detail la uka hanzo la pitali no ye moto jeune nongoza peut-être nongoza 35 au unarambe 40 kelila zaika da dépenser 40 nongoza 35 au 38 kelila sikamina ye moroni amwesheleyo ukawarambilare fumbweze njema ntijoka wotsi mzulumu nje fumbwa njema naziona na hibo yakahufa habiya la jawu ye mindune mzungu jawu remzingara yani kaja kama wale lapita lishare mzingara jawu rutsona ye mafrida yalikuwa mafrida ça veut dire shimawore makamas majongoma yakola kuwa majongoma makamasi yoshi Swahili shi mawore ushinzwana ngwa majongoma remzingara imajongoma twandi soro hombwa mutwandi soro ha majongoma ntweshela tamba yunde alama mengoni mwiza alama za hondo ni mroyi hakaudo swali mroyi karma nongoje madami naye mroyi karma sikaudo to darasa hadoka nsadoni shida za darasa wallahi lazima sidoto wa darasa yeye hado huta yeye hala hado tai hala wa hanin ko to darasa moto halar mera jombaje sikauto wa darasa yeye huja halekezo ba hanja avaye darasa yujahala ye kimikeka yetapi bofu ya darasa utidiwaze abo turwazere darasa moto bofu utidiwaze babongo jua bela nsuringe ja tidoto darasa bola nsuri
abela bebofu tujuaze wewe na usuriti ngo kujoto darasa alafu enda lekezo kwa hauna lekeza enda hanti shahiri njoka ukanti mimi darasa enda hanti shahiri enda ko hanti shahiri akauni hanti za shahiri jao nikanze bonto darasa basi hakakufa mimi ngamzito ushahida basi wakati ziwono basi rimzingara jao hatwani sorohema fridala yatwani somroa rirenge ndinga tsungo bangua mafrida ngatsungo mroa na matsozi ngatsungo mroa jao randise mwangalabala haparale shahada ewa haparale shahada ashhadu an la ilaha illa Allah armusha ko parale shahada ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah alimzikara kalla nguto parale shahada ni mafrida le roha harifi ya kumhono hijo afujo kumhono badala mzikara jo abo ya tapale kelila zinga wala malakul maut bayaranga we roho shakartumona wala malakul maut we haja yaranga we roho ngutapalo ilandeze dawe roho irengwa yeminduka ibiyaza mindu itatete ngutota ilandi malakul maut balaja ngoro ngoro ngutapalo mafrida langa tsungomroka ni machungo mahombo wanja utunroja hafuja reparaye doktori no wangu wajao mangalia wambe uyafariki ijanaze kubaliwa madoktori wajao mangala bo yafu bikati nazobe hoda pitali uyahafu bana lewa uyahafu mtijitabisho kama mwenda wala pitali doktori nacho jaba uyahafu wafariki bana Allahu akbar aizo yo example na kanzani towe ukana harimwaze alama za mndu mwema ekangufu ngula wa duniani alama ya bili تخرج النخامة في أنفه أو دموع في عينيه نقوم ما كان غفو يدورها مجاني ما دزلبوا يعني مجنغوما مفرد يدورهم بواني